Астанциа Гәыма, ауарҳал ҟаԥшь. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра амашьына иақәтәаны иааиуеит афильм авторцәа, арежиссиор, ароль хадақәа назыгӡо, иара убасгьы афильм апродиусер Ҭемыр Ҭаниа иахьатәи амш ҟаларц азы хышықәса аус зуан ҳәа азгәеиҭоит. Асериал заҟа сезон ҟало заацәоуп аҳәара, аха сезонк аа-сериак рыла ишышьақәгылахо азы сҩашьом ҳәа иҳәоит апродиусер. Асериал азкуп Аԥсны аԥсуа иԥсҭазаашьа. Тогда на годовщину дедушки я поеду босиком. Босиком. Хорошо. Мама. Босиком. Босиком. И никакой годовщины не будет. Как не будет годовщины? А вот так. У нас ни копейки нет на продукты. Это дедушка, который меня воспитал. Годовщина будет. Иахьазы актәи асериа аҵыхәтәанынӡа иҭыхуп, амонтаж азуны ирхианы ишьҭоуп. Афильм дырбахоит аинтернет-платформа Старт аҿы. Сериак 50 минуҭ инаҵоит. Афильм аҭыхраҿы иаҳԥылоз ауадаҩрақәа шыҟазгьы, ҳгәы шьҭызхуаз еиҳа ирацәан ҳәа азгәеиҭоит авторцәа руаӡәк Руслан Шьакаиа. Зны ақәа леит, амш ҳԥырхагахеит, аха зегь маншәалан. Зегьы, исҳәарц исҭаху, аҿар иҳамоу даара ҟазара змоу аҿар ибзиаӡаны иҳамоуп, иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Асериал зынӡа икомедиатәуп узҳәаӡом, аха уи аелементқәа амоуп, уагьарччоит, уагьархәыцуеит. А ты, если вернулся в Абхазию, будь добр уважать наши традиции. Да, эти свадьбы, эти похороны, эти гости, это то, чем мы живём. Актәи асериа иахәаԥшырц иааз, ирбаз, ираҳаз ргәы шьҭнахит. Уа далахәын аепизод аҿы сашьа, убри азы сааит сидгыларц. Исҭахуп иҵегьы, ишԥарҳәо, ирццакны абри аҩыза афильмқәа ҭырхуа, иҿио ҳкинематограф, иалахәыз зегьы ҳдыруеит, убыс ҳаибадыруеит зегьы абра Аԥсынтәыла. Даара сеигәырӷьеит, даара иаҳгәаԥхеит. Асериал «Независимый» аспонсорцәа руаӡәкуп амобилтә еимадара Аҟәафон. Ҭемыр Гәыргәлиа иҳәоит акыр ақәҿиара змоу апроектқәа шеиҿыркаахьоу, аригьы урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟало агәра ганы дыҟоуп. Абри асериал аҭыжьраҿы ацхыраара азҭаз даара ирацәоуп. Ҳара ҳаилазаара Аҟәафон агәаҳәара ауеит абри асериал ацхыраара азҭаз ирывагыларц азыҳәан. Агәра ганы сыҟоуп, сара санахәаԥшлак, иара аԥхьатәи асериа сара исымаз агәыӷрақәа инагӡап ҳәа. Ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп иара афильм ҭызхыз зегьы, еиҿызкааз зегьы, насгьы ҳара ҳАԥсны хәыҷы аӡыргара азыҳәан даара ус дууп. Асериал аҭыхрақәа мҩаԥгахалоит ҳа ҳҭнықалақь мацараҿы акәымкәа, ҳтәыла араионқәеи ақыҭақәеи рыҿгьы. Афильм асиомкақәа рҭыхра анапхгара азиуеит арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр. Иара аҭыхра иалагеит ааԥынразы, авторцәа изларҳәо ала, иааиуа ҭагаланазы ахыркәшара ргәы иҭоуп. Так быстро не гони. Что, опять кому-то бензин отдал? Да, проиграл в карты, ошибка 20 литров. Вот ты гонишь, а? Если не будешь так топить, нам ещё на один вызов хватит. Дениза Гергиаԥҳа, Рина Гәыхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.